Gusii. Umurobiri ukubwatia nigobekirwe igoro y'imyaka 10. Omwancho omorigere nane chinga kichinde ngo kwarigania so omoroberi oito omoroberi o bwanchete Okomenya Okuya Kebochenu aiga no tugochitwa kwanera amangana yo bochenu yani afya yao afya y'omobere afya yase gwetana ina bwasomenyete nande buna botambe ngo gotebia eyanche bwancho kero bwanche tomaete igokomenya asara agia asara safi gokorora kende gwasibiri gwakorira saya birachenu ngo kwarigania na rero ngo chitore gukwanira igoro y'uburwaire bwa Risabeso nabo natabe gukorokwa aseke gusi typhoid abangina bari muri nkagari n'abagaka typhoid ye mwaka yerokire Risabeso nere itogukwanira kuruga iga Ndizi TV ninde no mogeni umunyagitari kurwari ase county ya ito ya Nyamira ukorokwa Wycliffe ngo cyari gutumanyera ningo bono buna togochiko chaka ntagete mwarigani rinde atebere ningo nande ngaya gutoka nande nkiago korororo daktari karibu sana Ndizi TV nande manyumurigereria yani asante mbemo no mwanjo motagarari anjane tesingi joko nyara libaga tojo kwanira igoro bochenu samaria tangol kwa daktari Wycliffe Oruru Mahindi arigongo toka sinya gitari ya Nyamira County Referral Hospital. I'm a medical officer by training. So asiri tukoria rero na bareganiri moto botegererio buya na tonyare gosema ni igoro y'uburwaire bwa typhoid. Mbuya mono daktari wateba ne general doctor igonde bwensi nabo mwana nabo mongina nabo mugaka nabo gocho muringori omoya bakamariogo elinda enda bwen. Karibu sana. Bono mwanchu muri buna nagotebia typhoid. Daktari, typhoid imborwaire kyo buri Risabeso. Professionally speaking, typhoid is an infection generally caused by some bacteria. Konyoranga ebinyinyi bya soira somobere. Ebigo ko burwaire konyoranga murwaire abwate omochando what we call diarrhea. Maybe sometimes vomiting and fever. Asing enjo kuriendagere tariencheno. Burwaire very common in any setup. Lakini sekorigeria between developed and developing countries is more common in developing countries as hygiene and the sanitation standards chirense. Igono burwaire very common konyora especially as abana gosabanto bali miaka ya chire. Konyora are affected most of the time. So when you understand what that the disease is, and then you are able to know in a key what you okora, you prevent yourself, you keep yourself safe. And that's what we want to talk about. Mbuyamono umunyagitari ito wate birengo burero bwiga bwa typhoid nabo bukori onde bwensi naende igo montago chaka koroka nagosa neliberera ibono sometimes enda ikomoroma na abune kerarire endagere tachenegeti endagere bwato bochabu bono twakwanire igoro bumburwaireki nande ngakibokoria nande okomanyikana konde gose symptoms okororekana kuburwaire obo nande chingenjo chinde nchirorore lindo manya nabo burabe typhoid gwatebiro gosa na kuruka liberera kuruka nebinde nende gukoroma arafu umubiro gutokanete mubiro gukoroma na energy joint. That is the most common presentation. Lakini nende sometimes no burwaire okonyoranga gwachire nande bwaera spontaneously. But ndirora nyoranga bwa very complicated very much. Konyora patient umurwaire abwate ende komoroma severely. Muntu ba dehydrated, so nabora nyore muntu kabwate no ninda yabochokire. What we call an acute abdomen. Konyara itakira kwa operation ndio ufanya ku repair patenye imetoboka. Sometimes inabo konyara singenje bono korusia machi
you lose a lot of water and the extract from the body omuntu enabora nyoro otware ntogurunga kidney shut it down, which is now a medical emergency. So it has a varied way of presenting, but the most common way you can tell is by a person coming with akona joto, that is diarrhea, vomiting and abdominal pain. Yeah. Igongwa tebanga nabo monta bogocha nandi bwera mboera bosaigo buta koleiri kende. Most cases uno boroire bogocha nandi bwera spontaneous. Yeah, that's where noena abana especially abana wesa abantu bari bamenyete kwa hygienic conditions konyora bwate diarrhea more frequent konyora bosa nani wikemo bwera because only your immunity kiwa strong mubiro konyoro ina fight hiyo infection inaituliza kabisa inaisha. Alafu tena ukikaa hata wiki moja, mwezi moja, mwaka moja unakula ile chakula iko na uchafu bado hiyo ugonjwa inakuja. But your immunity is strong, you suppress the infection, inaisha. Lakini kwa ile mtu wako na immunity iko chini. Tuseme watoto, especially watoto na watu ambao wako elderly. Abana and the elderly. Kwa sababu abantu babwate chronic illnesses, kotebenga bururi bw'esukari. Abantu babwate cancer, wese bururi bw'enyamuriro. Abo konyora immunity yabere inse. So immunity omunyagitari naronda betiga iga kuruku mbati mukwa korengi ngokora muri nere imirimo ari nyamira atebete immunity n'abasikari barasa umubiri bakorwania bakorenda umubiri against ibinyinyi bono kera abasikari abara abangere igoro nabo bokorwania uburwaire bw'umubiri gwekotari utumakaria gorinderio kubwato kurindagara ya obuya infection inaisha, lakini bono kera immunity erinse and then chances yoko twaro burwaire bwo kobwe basomubiri ere igoro. Yeah. Igo bono abantu bari chindagera abantu baragere buya bakore exercise nariyo abasikari ababara barabe igoro umubiri obe buya utinyete kabisa burwaire bwara bweko utari kutumika mario. Igo bono Risabeso rigo toka kero montarire endagera ere n'ubuchabu etachenegeti yani umuntu imukino ritunda ari echiro tari gosibia riembe orire n'amasabari endagera onye nesuguma nduru cializa rusuguma bono buna abantu bamenyete town squeeze okonyore kenyire tesibiri amacha ari bagosibiri na isiweji tari bonse rende bagosibiri isiweji mbake korende nabo monta gwente korenda kiagera to komanya oyo igana aro asibiri gositari yaro igo monto mbuyagore amatari budare atakenyiri aende siberi nyomba siberi nandaiye kendagereye ejie tari bagokora squeeze bagotama you deep fry turuko yeye kabisa teriko yibaka ime oko yeye kabiya nalio oite binyinyi biribiro birakwa gorero gwerezo. Okay. Ne amache aronkole tale gorero. Yeah, I think what else we need to say is that there is only one way you can get this disease is fecal oral transmission. That is okobeka mon. Anya ebe ndagara nelito eba mabere are contaminated by feces y'omuntu olio rwale to burwairo kagera. The only way you eat and then you get it through the feces. These feces inaenda kucontaminate chakula kwa shamba. Feces ne chabu kero monta bantu mbara konyora bakobeke chabu andonsi gosa bantu batumia macha igwate baye sewage monta gweta noeroche squeeze chindoche chiasaliu okonyora amache na talimaya kwamanyire gosiberi chinyeni omonto chirorire gosa matunda mono omonto kwanyora ali chiro noeno muyinoro kwatambutorerendi kwabutorero kwabeka munu kwanyora kwanyorire uburwaire oboiga nande otebirenge bogwetera bono kero narwarire ngende mbeko obuchabu bokunendagera omontari nande igo bono omonto rwarire oigo mwancho murigereria obosafi gosobochenu gochena andonsi asore negento kiengencho tari borwaire obobwensi omonto orakanye amarwaire na mango orakanye asoko bomusafi no covid kero yachite nainde nerororo covid-19 abantu bataitu gwesibie sibia magoko sanitize igo no bochenu kero borwaire
no bochenu okero omenya tasa achenu borwaire bonde bwensi no bari kuba mbogo konyora tiga toende omotimo ko mwancho omorigereria nkoira na tore rinde toende korigereria ng'aki tokobotanga ntochi kobonyora nkoira na tore tosuka. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakubonekerwa ndekerene nagokurengera chibicha chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene giechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omwancho omorigereria Typhoid togokwanera nande ninde na Daktari Wycliffe korwa ase county ya Nyamira enyagitari enene ya Nyamira no okomonyora no agakorera emirimo yaye bono Risabeso ritware okwanera ntwaigunga kero omonto okori endagera etachenegeti kwagora endagera ari echiro akwaruta munurioka kwaenda kwanyora no ane chimena chiri chikarangira ari kwateba mboera goika nyomba njiro chikarangire chiri tayari omonto kwaririuka kumbe ebinto mbire imebita momene chinchi chenegeti tosibeti tomasenchi asibetigu nari nande chiaberire mone buse ya chiakire tomaeti chingi ngai chiaru chiagugoro nae kwaririuka tari chiomena chioka chindagera ne chinyingi chindagera chionse chena egento kerio no ane chinyanya wasibi chinyanya kwamanya gotumika no na abana riri bari nyumba agari okonyora omwana kunyagosa oikotigeri tukerima nando chaka gosa okonyora Risabeso abwate igo nabo kumuira nyagitari nerinda arigereriwe tonyora mwana yachirare ochaka gotebigu operation yo monta akoirwa achigo gokorerwa rectification gosego operation kero gwachirororo nigo korwarigwa erindo burere bori borwororo lakini rende igo bono kwara umire nande kwa umisire gosegwa asariri ebimo binde byomubiri umaete kero gwansire gokorerwa ebinto bunebyo okoba egento buna typhoid nigo maete kwa igorire ebintu binde bigoswasa omubiri mbuya mono asoko banaintwe nko kwanera twenge tukonya twakwanire kigekoreta Typhoid Risabeso bono tigango torigereria yachire na arwarire gose Typhoid nerororo ng'akingo kora tembugata prevention ng'akingo kora tembugata. Asante sana. So borwero bwa Typhoid gento keragera buya gose totange ogoeterani korwa so omonto yamona kwanda so yonde kere koigure nobwate these signs and symptoms chiborwire bwa Typhoid buna twate abaritang'ani riberera
ende gokoroma nyaro gosa kare koroka so mubiro kunya kengenta gente getang'ani no kogenda okorigi obosemia b'omunyagitari elinde okorerwa oboringoria obekwa samario chinchira ichire enchera yamo yokorwari oborwaire obo nokoewa antibiotics lakini tokoewa antibiotics kama toramanya or you are not sure typhoid kegera marwaire nandi naramange narago present the same way kuna typhoid malaria very common especially in our setup diverera obokendu ni sometimes omoto gwati gosorosete igo very sure kare gwakorire waringorigwe konyora ng'a otomo wapimwe echo sometimes okonyora ng'a gwatomo wapimwa amanyinga so that kere bono omunyagitari oria okorora gotebiri typhoid okobeka amariogo nande kare kwairwa amariogo aya obe very obedient oyanywa gwatebi gonyo amariogo ewiki eyamo okore ewiki eyamo another thing most of us especially in this digital era konyora ng'a we do self medication a lot gwiteribera yani omonto akoimuka ogende chemist oteba ng'a iriogo gete gosaigo njo kweguriberera omonto obwate wateba malaria kwenda kwani again eyobera omochando omonekera ngochore koreta gento korunga resistance sawa igo oringoriwe owe eriogo rirete right treatment ya typhoid ng'ai abanto abange bakocha nyagitari bakorwa babwate Risabeso yani mbinyoroki gose wodiki okay niribori riria totaraikabu tutebe kwa prevention ogotanga oborwaire obo ng'a twateba oraigwa amariogo onyu lakini otaraika koegwa amariogo bwetange koruka obe gokoria endagera enchene endagera yao kwayeyeka buya amatunda chisuguma echi ose ching'eni nonya chiri okwabo wachisibi na amache agoiteka tari ario obegete ase ebeseni bono ntomaete tonarete kobeka amache gwasibi nande kwabeka ayande gwasibi amache agoiteka getap that's what is recommended naori bori riria ndigocha ya amache chitabu echinchire binyoro injie binyoro but we have to modify to make sure that we contaminate ourselves so namba ibere amache arimo kwa amache ari togotumeka nka amache ari abega koberimu so we are sure kaito konyora amache agosengorwe getacho these streams kare kwa yaikiri nyomba kwa beria amache specifically abe na amache yokonywa namba isato obochenu una bono kere family at least especially the public health department should make sure that kere family nebwate echo along pit latrine as about dispose feces in a proper way iri tariko chiko contaminate our streams that would be very important yani nga kero omonto mwancho murigerie nkagari ene kianga nobwate echo ase omonto akogenda obeka obochabu bwensi gochiororo tari ng'a omonto akoimuka na egesiri oenda mogondo okura obeka amang'ana aya ororo ogenda otiga nande chingoko chigocha chiakura nande bono omaete nabo oborwaire bokogenda igo bonge esako echo tware echo ase omenyete inkaga ari ase ebinyoro tware echo na daktari ogotebiri igo obochenu notakeirwo tware echo amache beri amache korende daktari noberi amache gosiberia amatunda amache nateba okoberi nayo ayo okonyuka okay kwaigure amache ari okonyu nyaberi nari okomanya ng'a amache okonyu na amache nware amabere abiri kabisa to avoid other things even ata kama si typhoid there are ebinto nebinge turatanga imbiro ebinge na birabyo turatanga oiterase okoberia amabere igo bono kere gento tokoria mwancho murigeria togechene dan togesibie totararwa iga nande bono iga twaikire ase era konyara abana bagotumeka pampers and all that so it's also very important that you dispose
pampers properly. Umeta abana at age less than 5 years and below. They don't know how to take care of themselves. Hii pampers unatupa ando onsi edine roba go chikoimuki na ando baro sari mupira bajiko chesa para. So they are contaminating themselves, they are eating that feces. Wakoleta nyumba oangina oaise na wanda wande bengi mabone kumeti wono kwanyoranga this typhoid in a spread ikenyoreke kima a whole community and it becomes a problem. Alafu naende wono to involve the county government, public health department, abantu abako nichiendagera babe bagopimwa amangana typhoid. Kegera konyoranga abantu abange bali bago spread uburwaire bwa typhoid bange konyora mbabwa the symptoms mbarwariti lakini this typhoid is in their system. So enda ne cholirie bangusire ya so amagoko na ndo chocha gusichin endagera uzina matunda gusem muturare koni chimenich okoneria tomanyiti akwenda nyomba you trust them. So abanda babe bako we have a program bako screen at least lakini kororande abantu ba health toko broka ba eritingo etabale no ane chi hoteli bali geringa kia asimo koroseri ndagira na kiale mubwate rirube ririria nyagitari nga bakori emeremeye mbuya bali chianga babegete bakano ane kerebi gosego byanya na basacha kororande semeyo serikali netemete kurindaga lakini bono muntu monyene buna gwateba kachire echo okonyora chicho chinyinge nchibwata machi kero gwakorira machi na risiko gari abantu mbali bataniriti gwesaba moko gose gwesibya moko kero gwakorira mang'ana ari korwa echo kere gento gwakorire esaba moko no kwaenda gwatugama otakunetiana na ndi kwaimoka esaba moko erinde tobasa kwambokeria abantu risabesa na ndibone yo moelio and very important especially for food vendors. Otakeire kuna there is a vaccine yo borwiro wa typhoid ono konyora especially abageni bali bagocha tebe gocha Kenya kuruchinzi chiri changu gosayo manyene kero kurwa Kenya kugenda jinse buna India. Those that the health systems chiri at par ni our country or we are better than them, you see. So you get that vaccine and then you are protected. Ngoranda abantu riri bakoriki bataite kwenda isikoyense egento bakoriki ne passport kwego muntu kubori ngaki ngai abona chi vaccine echi ngai chigotoka iga yemo yabo typhoid yemo yabo ni ya typhoid. Okay. Alafu nande bono kwaburiri boringa which areas are bono more yo statistics bono kwairanire riboriri narinate to kore you find that omarwaire are tokotebanga communicable diseases. Typhoid is one of them, TB is one of them. You find that they are very common as okonyora abantu bamenyete abange in a small space tokoronga slums or crowded spaces. Totebe bono buno mucho Nairobi, Nakuru. The specific mitaa fulani ambayo abantu baichire nzuri sewage system si nzuri hauna okonyora abantu abange babwate uburwaire bwa typhoid. Sawa arafu ntobwate na ndege ntokurunga outbreaks especially season ye mbura season iri mbura okonyora bono mvua inanyesha mingi it washes all the dirt mugondo yaira roche alisi tokuchikubucha machi boni ngono our systems ntobwate bitacha koreta machi bakanyomba. Now all that increases your risk ya kupata ugonjwa ya typhoid. Bono gwatebire asa abantu bamenyeta bono buna Nyamira ngaiye abantu abange mono bakurukuru ne abantu abange ase Nyamira tinda tara Nyamira yonse lakini diri bagocha nyagitari umaite ngobori umuntu ngaikwa umutano rukurunga nyabite
Nyabitei chiro lakini bono mogwente ko bori naki ni bono buna abantu ba health nkie bikese sie bikonya gochira nonye nimanyete ndire mogotuma abantu baenda basabe barigereri baroranga ngaki bono togokora abantu abaiga nonye bakorwara mbarwara buna enambe yenene yani go bono no togotanga ngaki turakore tonye siripi nebono aina mene bono abantu bare bakorunga public health officers this is the docket. They should liaise collect with the clinical data, correct some information. So they come to the facility, they get that information, and then one of again they say Kenyoro, village by village. But they may identify the real reason or the risks the jirijiras on the ground. Echikogera abantu bakonya kurwara bore igoro asi emita specific asa iwata na kyakoro nyabite bono no na togokwana iga abugwata ba public health officers baigure banyamira bono bagwente bagende aso bwango barigererie elindo mwaka oyo iga abantu barende ngakerenga ki abantu bakurukurwa kurwa sayo onya na match batabwati batamaiti na kibakora match aya bakonyu baegwe basemiwe kiagera bono maito ono mwabo asemionde bono kero mubwate egento orocho yo minota maiti na boko motebe onya ne chicho echo batabwati basemiwe onya na ase embure gotu yakorora obocha buna gwateba yakorore ubi yonsi piyareta ase asayo erinde batebunga nabo moko bekano ene metaro iga ebinto bunebyo erinde ento twara rende abantu baito banyare gotwara obochenu ase bamenyete mbanya gotwara omuchando weri Risabeso bono ase ogokorera abantu twatebire abantu mbogwenerete banywa mache amarabu amacha amasafi amacha aberiri kiagera boni gatogote abantu bagore chikemiko chiritwa bakubeka amache mari binyoroim babeli amache twatebire nga amache nonye amaita amache narokonyora ale chichuba ime abantu mbareke tokurarora abari ebitwawa abantu bakoroseria amache no egesona ba bottle baira bachikoni igo abantu bamanye no na amache aye chichuba ingayiyo ngayakoroseriwa amache anamaya ntobwate kebs elie gopima ebintu nabekire arameri ya kebs ebito bunebyo abantu bamanye nga nkibakoria endagereye kwari ngaikwaye rusi ngwa tebanga motura ndagerende yonsi nebanga nendagererie bekire ali chi supermarket chi freezer ndagere tali ngezi biri abantu bali konya gweta mondo naro koigore freezer eli okuna na ndosieka igo endagerende yonsi nabo kumanyanga ngakioko yechena otarachikonyeria to ngakito totige gose to avoid konya kori chindagera bune chichikonya koni wase ngakitoga tebe street tali ngatotige kuri kyana na bali ngo ba promote tole endagereri nyegore nyesibie da omakoyeria tigako no ane chindagere chiga chibwato obokendo mono maetokonyora obokendo obosiekererete chichamu siechim gokoria ngabono ne fridge kwarusi kwanyora nga kwarire ebinto ebibe na natebire amatunda toyasibie bono ngokorera togochi daktari tebyo mwancho murigereria inkiagwenete gokora ayebuna omoringori gwobochenu ringana elimo take responsibility for your health ayebue komonyene kiagera uche goteba ngaki for example no monginore nyumba gari nga mugaka kare tambiyere take responsibility ngaki egente kikwari nege chanukere kogwa take responsibility no yomino nere kwa mukonyite ekina kikeri na chakirete kubatenkero buyanjete tokori bintu bibe muntu ndi bwesi byanjete daktari tari kori gento kebekera achikomoretera oburwaire nakingo tebera otambe nge yanche buanjwe nigo nkoro kujane Nyamwamu no murobere no Okomenya Okuya Kebochenu narenge na daktari Wycliffe tobera ne chinga kichinde kero nandi ngokoretera omurobere no yoiga lakini togokwanira na ndege nteke nga onya kobwata riborie nabo kolika se nambe yo egweta igoroga igase screen yao wose nabo kolika liuko gocha ndizi tvnews@gmail.com
nabo gotobwatia ase emitandao yaito nero buna YouTube Ndizi TV News, Facebook Ndizi TV News, nande nabo korikaria ase naro korika kwateba ribori riago mbuya mono tumerane naende chinga kichinde. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono yakubonikira ndekerene negokurengera chibiche chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyomba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Twaichanire koralia ogokwa kw'omong'ina Lusaria Mukeira nigare omwana ogisore mboga n'omong'ina Nyasigogo abo bonsi bali nyagosira nigare moibuli omwabo Petsuwa Nyanchama musubati omwabo Mura Mose Bosire n'abandi abange Nkamatia, Keremensia, Nyagosira Nyasita, Pacifica n'abandi abange nigare nyina Mary, Asande, Nyakundi, George, Helen, Florence, Josephine, Rael, Jane, Teresa, Nyagosira Martha na Daudi nyina Koro, Esther, Enoch, Wilkin, Jude, Robert, Jefferson, Isaiah, Osubo, Nancy, Sarah, Caro, Judy, Brian, Sheila, Mark, Sylvia, Christine, Trina, Joel, Jumbe, Mosigisi, Hosea n'abandi abange nigare ng'ina byara Rebecca, Zipora, Muragwa, Evelyn, Mukweri, Kamande, Nyagosira Nyamongo, Mensire, Mungare, Henry, Andrew na Nyagosira Kachira nkorera ya Orango, Kamanda n'abandi abange nigatigire abachokoro 50 n'abachokororia 20 ogosaberwa noko enigwo kwaye nigokorabe chitariki 13 cy'umutinyo yokabere lituko lya ijuma asekenyoro gienchoro Central Village Busamaro East Location Nyamira South County ya Nyamira okwo nugo kwa twararirie kw'omong'ina Lusaria Mukeira ase bali bonsi banyorirwe no wakwa kubwatekana n'ugosira kw'omong'ina Lusaria nigo twarure eng'ora yaito omokene no karanda okaribie stera nyagoseta omokene no